Marktventers kijken het komend jaar uit naar een beter economisch beleid. De COVID-19-pandemie en de economische situatie hebben gezorgd voor een druk op verschillende ondernemingen. Elia Vrede, een marktventer, zoekt zijn heil eerder in het geloof in God. Crisissituaties vragen niet alleen om steeds creatiever te denken, maar ook gebruik te maken van jouw door God gegeven talenten. Tak' mi no e focus tapu a regering of a koers e go na loktu nanga den sani dati of so. Mi e focus tapu tak' mi business e tan drai èn mi business e rise up. Want Gado de bij macht fu du ala sani èn na Gado mi e trek na ini ala sani fu mi. Dus mi e bribi tak' ini a nyun yari san e opo, a o go moro bun moro leki san a e go kba. Want mi e dini Gado, mi leki wan pikin fu Gado no kan taki a no e go, mi mus taki altijd tak' a e go uit geloof. Èn mi e bribi tak' ini a yari a o go moro leki san a e go so. Meki ala sma focus tapu en krakti san Gado gi en, nanga ala san Gado poti ini en san yu mus du. Want a ten disi yu no man sidon wakti sma. A ten disi yu no man go focus tapu wan sma. Yu abi focus tapu yu sani san Gado gi yu persoonlijk, nanga yu krakti, zodat yu e go doro nanga a wroko san Gado taki fu yu du. Bika Gado gi ala sma wan gave. Fa a regering de ape, Gado gi en wan gave. Efu Gado gi en wan gave tak' na a wroko dati a mus du fu tiri a volk, dan a man mus tiri a volk leki fa a volk wani. Want na a volk e poti yu drape. Ma efu yu no wani wroko volgens san Gado poti ini yu fu gi a volk, dan a sani no go bun kba. Dus mi e taki wan sani taki, meki no wan sma no go focus tapu a regering, meki no wan sma no go focus tapu a koers of go focus tapu den prijs ini den wenkri. Focus tak' te dei opo, Gado o sa langa wan brede gi yu nomo. Dus mi e taki tak' a yari san e opo, mi e bribi tak' moro blesi. De marktventer drukt zijn collega's op het hart niet vast te blijven aan hun situatie, maar meer aan talentontwikkeling te doen.